Ҫӑмӑл атлетикӑра тупӑшакан Кристинӑпа Ксения республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев спортсменсене паракан стипендине илме тивӗҫнӗ. Уйӑхсерен 14 000 тенкӗ илме пуҫлаҫҫӗ. Хӗрсем ку укҫапа мӗн тума палӑртнине пирӗн корреспондент тӗпчерӗ. Кристинӑпа Ксения Раҫҫей шайӗнче иртнӗ ӑмӑртусем хыҫҫӑн канаҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра вӗсем сӳрӗк кӑмӑл-туйӑма сирме тӗрлӗ ӳкерчӗк сӑрлаҫҫӗ. Пикесем лӗпӗшсене питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Тавра курӑма пуянлатма кӗнекене алӑран вӗҫертмеҫҫӗ. Пӗр кун та тренировкӑна сиктермеҫҫӗ. Спорт тӗнчипе вӗсене ашшӗ паллаштарнӑ 5-мӗш класра чухне. Ҫирӗп пулмалла, ҫӗнтерӳ ҫулӗ питӗ тумхахлӑ тесе вӗрентнӗ. Сӑмах май, Ксения пӗр сехет маларах ҫуралнӑ. Пирӗн кумир Таня Архипова, вӑл пӗчӗкренех чупать, ходит. Ун пирки кӗнекере те ҫырнӑччӗ, вӑл 6-мӗш класра чупма пуҫланӑ тесе. Михаил Кузнецов сумлӑ тренер. Вӑрмар йӗкӗрӗшӗсене малтанласа чӑнах та уйӑраймастӑмччӗ тет. Хӑйсен ӳсӗмӗпе ытти спортсменпа танлаштарсан вӗсенчен самай ирттереҫҫӗ. Олимпиада чемпионӗсем пулас ӗмӗт пысӑк тет вӑл хӗрсем ҫинчен. Халь вӗсене курсассӑнах, мӗнле чупнине пӑхсассӑн та сразу тӳлесе пӗлепӗн те. Вӗсем характерӗ те вӗсен хӑйсем май. Лайӑх хӗрарӑмсем, ялта ҫитӗнсе ӳснӗ, питӗ йӑваш, ҫавна майпен те вӗсемпе ӗҫлемешкӗн мана питӗ ҫӑмӑл. Вӗсем вӗренме те лайӑх вӗренеҫҫӗ институтра, училище Олимпийского резервра та. Хӗрсем республика Пуҫлӑхӗ пултарулӑхри спортри пуҫарусемшӗн тата Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине кӗме пултарнӑ спортсменсене паракан стипендие тивӗҫнӗ. Ку вӗсемшӗн кӗтменлӗх пулнине пытармаҫҫӗ пикесем. Эпӗ ку стипендине пухса пырасшӑн, пока шухӑшсем ҫук-ха ман нимле те. Пухса пыратӑп. Эпӗ хам шӑлсене юстаратӑп. Стипенди пани вӑл питӗ лайӑх. Вӑл ҫамрӑксем спортпа малалла та аталанма пулӑшаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Финишра хӑшӗ-тӗр мала тухас пулсан теприне ирттерме пултарать-и тесе те ыйтрӑмӑр. Финишра эпир пӗрле пулсассӑн та парӑнмастпӑр пӗр-пӗрне. Пӗтӗмпе республикӑра 173 спортсмена стипенди пама йышӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин.